Demi Lovato va se marier. Mercredi 22 juillet 2020, la chanteuse de 27 ans a annoncé ses fiançailles avec Max Erich, un acteur de tout juste 29 ans connu pour avoir joué dans les séries Les Feux de l'amour, Under the Dome et The Pass. Les tourtereaux se fréquentent depuis environ 4 mois et semblent aujourd'hui décidés à passer à l'étape suivante. Demi Lovato en est également certaine, il est le père de ses futurs enfants. Sur Instagram, l'interprète de « Sorry Not Sorry » a publié une série de photos capturées sur une plage de Malibu avec son futur mari. Elle y dévoile sa bague de fiançailles, un bijou serti d'un immense diamant créé par le joaillier Peter Marco. « Je savais que je t'aimais au moment où je t'ai rencontré. Je ne me suis jamais sentie aussi inconditionnellement aimée par quelqu'un de ma vie, avec les défauts et tout. Tu ne me mets jamais la pression pour être autre chose que moi-même. » Et tu me donnes envie d'être la meilleure version de moi-même. Je suis honorée d'accepter ta demande. Je suis ravie de fonder une famille et une vie avec toi. Je t'aime pour toujours mon bébé, mon partenaire, à notre avenir, a-t-elle écrit. De son côté, Max Erich a partagé d'autres clichés de la même série et publié également un message d'amour. Il laisse entendre que le mariage pourrait être célébré très bientôt. Tu es chaque chanson d'amour, chaque film, chaque parole, tout ce dont je pourrais rêver et plus encore dans une partenaire de vie. Les mots ne peuvent pas exprimer combien je suis infiniment amoureux de toi pour toujours et plus encore. Je ne peux pas passer une autre seconde de mon temps ici sur Terre sans vivre le miracle de t'avoir comme épouse, a écrit le comédien. Avant de rencontrer Max Erich, Demi Lovato avait été en couple avec le mannequin Austin Wilson et le créateur de vêtements Henry Alexander Levy. Des relations qui l'ont aidé à retrouver goût à la vie après l'overdose qui avait failli la tuer en juillet 2018. Pile 2 ans après le drame, la jeune femme s'apprête aujourd'hui à écrire une nouvelle page de sa vie, plus épanouie que jamais.